Fáilte roimh go hainge go dtí an chéad eagrán gan podcréile Comhrá Ógie, lumsa Ógie ó Chéilechar, agus Sarah daimní suide ba bhfuil an buchas a ghólt le foras na Gaeilge mar marachiad ní bhaidhfí an podcréile seo a dhéanamh. Well, lumanmh, tá seanna charalam, bhí mar nína an bheaga le chéile ribhise agus ribh sin fiú san níonra sa Rhine, an clíar fad sustí an áirteist i meán scoil sanna clás sa Rhine. Agus deirtar go mbíonn siúlach scéalach agus an domhan siúlta ag an bharsa. Sin é Tadhg ó Foghlú ón Rhine a tha lonnaithe fé láthair i gCathaor Ho Chi Minh in Vietnam. Tadhg, chun is hátá? A me go maithas do hain. A Sarah Cúpla bliain ann gur mar a scoil le chéile. Ha, cúpla bliain garad. Sarah chur méon ceistelar tá chur mé ceist ná churach ach duine éigent ó éiring. Chun tá an aimseir móhan san in Vietnam. Níl sé róghna ha mí sa sé súr faringach faoi láthair. So bíon faring a going geall go héin lá gach dar lá beidir ar feig uair ho. Níor sé róchan an jobnar seach a slacharáil faringe ach an éhí sé faringe tram. An bha. So ach ní léon bhríon na tainmh stocha ach sé te golóir bhfuil? Sé anathe, sé hampel idir trocha agus trocha cúig céim go héin lá. Ó, Anna, yes. So níte chun miábrach leis an faring smála. Tadhg, cén adtha tú in Vietnam? So ha mén sa ó tasach na bliana ha mén sa ha anger. Hána mén sa bhí mé mo chunaí i Thailand agus hána mé hail i Vietnam. Níor me chun fracha feig mínocho agus san hála an géir chéim COVID. So ha mé fósan sa da chanách ní ranam an tíach a feig hampel 3V. Airim ní airim taing den átach tas tín an bog a raig tris hampel 3V da chanách. Yeah, Carhúnach. Kom na scéal Carhúnach sin díoch an focail. So ha mé fósan sa agus dhearan go bhana mé an sa nis go dtí bhfuil cuasí suchar síos hampel an down. Ní amrá bhaithe lena bheith leimtar etalán faoi láthair. Sin ceart. Agus is dócha go bhfuil daoine taine bheith gaiisteach le géirchéim COVID in éide ach beidir go lerómíid feig tamlín beag. De réir na tuairiscíhí á léamh agam agus feice agam deirtar gur dhealáil an rialtas in Vietnam go hána bhá leis an ggéirchéim an meach sé ceart agam is sin ará nó? Dhealáil ar gur thúntaach leis bhí sé anna haimúla dhéiscin chuna sí dhealáil ar leis. Níor bhainge tris bás a cháilt hí an láfiara agus fuair trúr bás son goil hampel fethe cás nua tris a bheith in the tír. Ní nach os ceann ceir chiad cás ar fád tris ben sa. Agus sé sin do chreite mar bhfuil 9 milliún duine na gún níos a tír. Ach an chiad rud, so hála sé in fiabhra agus lárach chúnadar an tóring, nus goil de ainge stach namach, agus ainge bhí tachtahile dína á túla dína Vietnamese a bhí tachtahile chuidir stach in isolation ar feig caiiciiste. Níor a bhéon raha, níor se cosúla tíor heile gatha dul seach an óstán nó péird mar sin níor a bhéon raha agus, amach chuteach stach sa tír bhíotar se dhéanamh. So únadar na tóring agus anna tóring dúnta chuin. Chomáile sin dhealáil gur son hena leis an SARS virus. SARS virus ha seanna ha íochar dhealáil leis. Agus chomáile sin ní nach is an páirtí amháin ha ganas ar an tír. So genan na dína péir the airnship though. So béidir ar lí níor siad cosúlingen nó bhí mar ar scoil. No. Ní bhí an ainge blag ar díocht an Sinna difriocht beidir ná ha nóch an smuoineh de party amháin a rialú an tír go dó le daoine ach nar hagann siad i cuasaí géirchéime mar pandemic COVID há bantáistí a bantais. Sinna na himú. Yeah, it's kind of so near missions tír hampel mí agus hagan ancha trasóirí sínig í Vietnam. Lárach chur na gnú goléir chur de choíd heh mud an doras no Chinese is allowed.
Ní bhainge chuúnt. Yeah. Ní thorlóchté Somála, ní bheith cadgata na Somála ach sin just in de fríocht a cultúras dócha just dúirt nó. Ní cadg tata seach so sadar an trasóach an taín tíir, yeah. Agus bhfuil tú in de choní an Ho Chi Minh ó mí anger nó? Bhí mé in Danang, ha sé hús lá na tíir ar gósta. Ag an annach trasóí an ach bhí me mar choníile annach achtronig. Bhí annach achtronig na go níos ná agus ha sé sin go brair feag mí nó choach as malum sa bheith meas dtína áitiúla mar bíon an anad bheith motha ge bí achtarnach an tamar fad ha mé gethe bí áitiúla agus ha mé fálam cúpla focail Vietnamese ha mé trééis bogaisteach an Labhraíonn meditation hí sa Ian Varna and Foghlú meditation. So hána mé ar seán idirlí an fi ar lorg múntóir bíirle. Now ní múntóir mé achas múntóir mé is socha. Se nach ranúir ha mé múna bíirle de mannig Buddhist. Mannig agus man áíilta Buddhist. Agus bhí mé múna árán Diana Rostov in ihe fear. Cén tharán? If we hold on together, our own Roman Soul card. It na manig agus na man áíilta. Yeah, you know, mahúlach mother. But yeah, so hashana haimúlan sa hashid amuna an di environment meditation agus ni me chayan is la haim pa vi a hasha gahunta ha me dul a tafta shachar mahanish as me tafta shachar trí hafna ha sé juk a galornar has nín tu leis ach sais tagan tú stachar an son hat tú sais a train all the einting at tú sais chun a héna hiúnú agus an bhaitha beidir chuirsíos gara bhí ena doing ar an bróisios a bhanan le díon bharna na sé meditation. Díon bharna cinnte, yeah. So an slígur bhúna do dumsa chuna sé anamh ná tú an áú stachas machtrí de bhrón agus an áit na múlan an áil bád a bheol tú díúir sin as tú córamh dí hocht agus fracha córamh dí na hocht so tú héan dó trí sustí hocht agus má hagan smuinte stachas a cheann. Tú na smuinte sanna dhéiscintach tú scuile lo agus an tú díúir náis isteach ar an áil. Agus tréis tamil ní hagan smuinte stachas a einting a heile seach a cheann a heile. Dadan tú smuine ver stifte friúil agus tú díoch déir ar an áil agus tugann sé suamhnas míná dúrtha really tugann sé anna huamhnas dat. Agus jo tú bheith haine sinnar feig uair chléige agus ní bhrethe sé ach féidir mar chuig núma díog na fehanúma. So sláánta einting a ha gist in áíre. Sláánta einting ha gist leis sin é go dtíireach agus tugann sé nar hagan mahuachan aber má hagan farragart nó má na mé má tú leleiseach nó péad mar sin. Jo tú smachtach modern ar san goléir so nada mé má bhanan den ag an chip a fláta agus tú ge chip ní bharótaíad. Agus bhfuil an díon bharna mar chuid lárnach den religiún Budach nó Buddhism. Cinnte, jennen siad ar leid well hanna mannig an sa jennen siad ar leid cháú 3 uair chlik sa lo ach jennen ha retreat big retreat an sana si gaan ar an séú ládíag agus is retreat de lá so tuigh 7 duine go dtí an Labhraíonn sa agus si a jenne 8 uair chlik sa lo de díon bharna so lechte be sé si agus an lech eile bíon tú a siúl so bíon tú a siúl agus bíon tú jennen meditation nad hat tú a siúl so bíon tú fiocht dos a chóir so it's lech agus lech a bheith gan ha ceir lá genta gomsan is agus hí me gur sé díon golóir so banna mé trí an déile. Agus bhfuil tú a lár na cathair san Ho Chi Minh bhfuil tú mó ar an imil nó? Ha mé gar golóir de lár na cathairach, dhear an gúil mé beidir trocha nóma a siúil ó lár na cathairach. Ok, agus bhfuil sé dachar díon bharna dhéanaan ar há áit chun gnúthach san? Ní an áit na bhfuil míadna ha sé síró móthir ha mí te fír de fergan a bheile
agus ha fergan bantles agus ha an át na bhí go míam seo dhéanamh ha sé te fear ríist so ní bhíon méid an glór an fear lumsa dhéanamh ag so Irene mid ag cethar chlog ar madan well bí mar example carúch an cethar géin madan agus time she staire agus is minic a bhí mar dúise dí na cethar ar madan Dave mu a múníos a sé granúir an labatha gom ní bheith chéin fánart na mór amachcha de labba sam mar ní ná nach is bunkbed ha ann agus is bunkbed mutal gan éon tocht so ní éon tocht ha dtír mat bambú ní éon tocht nó dtír mat bambú agus a gunte ar de rám no a sé dénne mahastamach rám a ciad cúpla ihe bhí mar chaman a haing mar bhí me mar cholar ma héamh ach bhí mar cham lech friste me gaiiríach labba ach taint tú da hir agus nis dú si minis ag an Thompson gehéin waden gan éon alarm éard mar sin so nor ha mé de Jenna dí an bharna ag a cethar chlog ar madan ní mór an glór dal raig timp na hása Right, okay. Agus na mánig chéin a mín siad ciún nó mín siad a cantracht nó mar saolíam cantracht le díon bharna nó chanting le díon bharna ar liagant. So bíon míad ciún a feig óir chlig an at a ha mí de Jenna díon bharna agus son Jenna na mánig cantracht ar feig lahor chlig. Jenna siad in Tanga Pali a hugtar is has a cosúla Sanskrit has anna cosúla Sanskrit achas tanga de frúla an a structúr de frúla bantlis because sé de sinna gálam nar a has manister so has sé seit godas has sé actually anna yas aistach leis Right, okay. Has soundplan sahagam a churtu raicum agus beidir go shiny meat troch a second nu mar. Yeah, yin met after sin in So seo manach a ha le Tadhg an son in Ho Chi Minh agus a cantaracht. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Chupatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Nyāyapatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Samicipatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Yadidang Chantari Buddhisa Yugani Anta Buddhisa Punkala Esa Bhagavato Sāvaka Saṅkho Ahunai yo pahu nay yo đặc thị nay yo anh chali kara nay yo anun tarang pun yang khen tăng lo ka sa ti nan ti me saranang anya sangko me yeah shine gehein vaden ag trace nor chlig janan shit pasnin shit janav an antarach san agus is clear in a most Buddha chorma kester ha han ni higam she gCathaor ka ach is in a most Buddha ha an solam okay agus bhfuil fi beaga fálam a got me all an religiún gotí seo wo yeah ha rein fálam ha gom on me the higam is religiún magalora ha ni nein sagart I guess Buddhism ni nein sagart ka credin shit in avre reincarnation so ni cada going abrahano sa land the mosquitoes ni cada going fion mosquito varu so hashit osculta chamada religion ti ella ni dolo sun gur Buddhism shan religion carts down mar dola anachad religion gur a religion shan religion cart ni dolo sun shin recher ha falter of behind it it's come a dain religion ha got okay so yeah I should have had these osculta better na vach find religion ella right okay agus bhfuil cúpla focail gailing múta go dóibh no ach bhí me múna slimeball dóibh an láfíar either a glyph slimeball or ní chur mé ceiste thuúscreatú a bhúna san dúirt an san gur tú taistil haimpel le tamil tú an éon áit eile sarchúta tú Vietnam nó Inti, yes, so an flin chata hosna me san ind cha me
Guig ví an Indus ha mí in Bangladesh agus san chome heimpel chome san chome di Thailand ó Thailand di Taiwan san chome di Indonesia Malaysia chome ha di an Australian san chum cuat a hart ma prefor by Kupaach agus san chome nas di Thailand agus Myanmar ach an chud smooth an blian chat ha me in Ind. Okay, agus cé ná an Ind ar tú lonathe nó. Bhí mar fud na háta ná rih go chuméid in Ind. Ní rah mar an chomachcha go mar, ní bhis cadla sú leis agus nóair a landol mé, like bhí ha mé tris bheith leis na blianta agus ní hé go mé tain de bheith taistil ach féidir go raibh nada mé. Bhí mé tris bheith anna chu tíre ach bhí is tír ar lein in Ind, nóair a thuirling mé san Ind in Delhi. Bhí an trocht, bhí na daoine, bhí an bolla, bhí gCathaor a dtíoch just do chreite agus mé yes, all right, perfect, ha me chun frachan tá. Is bralam an Ind agus just gCathaor, like ha daoine an ordert, ní cada her personal space, ní lehéad stocha. Yeah, ní lehéad a rud the spás person tá ha. Léir an order, tá sé léir gúsáid an jar like bíonn de smán crackáilta bíonn I just gahéird me ar crackáilta bíonn na monkey the dear if scubba so anyway bhí me se coine nar chuma hálan me chun an tír fada an a bhí planna go an tír fad ach a se chuún mór ha se áilmhór an tír san so chan me in Goa cha me mí an Goa san chum me suas bíon tuisgart tá caragam bus in tuisgart na Hinde an me le siúda fáil campbell agus san chome áil di Varanasi. Oh, Varanasi. Bhí mé an hen. Yeah, sé cosúla Mecca dus na Muslimig a Varanasi mar sin dus na Hindus. So nor thuirling me in Varanasi bhí mé all right an áta perfect Panama sahar fáig míasa agus bhí cúpla féile mór religúnda bhí an Kumbh Mela tarlú an agus bhí ceann eile hOileáin in Fiabhra Mahashiva Ratri féile mór bhí an a cog hain bhíon agus bhí sé just a chreite absolutely agus tá roinnt físina chósa got ar do chuntas Instagram agus an chuntas tá mé tanam den chuntas Instagram dóibh mai heasta nó daoine féchantar na físina darma? Ha picture ní sé ro aigur ha just current sus picture agus roinnt físina de friúla mar sin. Yeah, so Tim Bolin TIMBOLENE má ha saim ag gainge féchantar rointas na Victoria agus na físina dus na hátainna agsúla hos an son ar Instagram agus ha ceanháin ar lethe há go an sa beidir go seine mé ar dúise agus an son beidir go bhaitha chuir síos dhéanamh cad a gceist leis. Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare Hare आए हैं तो जाएंगे राजा रंग फकीर एक विमान चढ़ी जाएगा एक बंधे जंजीर हरे राम So da ein ha geistach leis sin is vele bei an isi eskent ar lenach Instagram le Tadhg ach da ha geistach den son Dúach le chuirsíos anmhar cad a tardúint an ha sráid éigeant a hain agus ha seanalaid le féasóg mhór líoch le agus caithfh an rudsan ar cheann ní cainam chuircha an turban is tólam ar cheann agus chuirc sé santi a gcuoineagat nó má hánig ainar Paddy Kelly ón Ryan chuirc sé Paddy Kelly a gcuoineagat chumá go háir nóir bhín an cnachar. An bhaid chuirsíos ar bhar dúir cad a háir le an san Tadhg. Ginta, yeah, so just Hannah Strodden
Varanasi sé an chathair is sinne down Varanasi. So hanna srádan go léir anna chún agus yo ha vidul gehénat ní bachas go cábhethe ach bhí me tart ma camera agus ma microphone amachlam gehéin lá agus bhfuil me leis an lad sagus like your carta bhí an is Abba's a hugan si ar annachsúla Paddy Kelly so cinnte it's lads religiún de hananta agus leis an religiún Hindu agus bhfuil me leis agus choch me heimpel leis dhúil me na sráidna leis ar feig beidir feig ggóireach lé agus bhí sé dúr a chana so thug me meach ma camera agus ma microphone agus thug me an fís an de ach nar bhí me thugant bhí sochar tachttíos an sráid agus sin é an cantéireachta jo chreachtain ná clown an duine for bás agus bhí ar tíostí an chun é chreime cremating ar bhruach an Ganges. Mar de réir dáire abla má se seo a gcearta go munis an religiún Hindu Varanasi in Mecca hácha agus credan siad in go rugtar a rístíad is tóil an beidir céitsa nó cecéadúir nó réige mar sin ach má chreimtaríad agus má chuirtar iad in áing an Ganges gur sais bypass é sin go dtí an Navajo agus tugtar Nirvana ar Navajo. Me carta sin é agus ha kangel anavor it's so Hinduism a hánig Buddhism so anachat is na credit anachat is na credit céanna co so but sin an credit ko ach il me gur se saimúl ní cadacos strípig chrumme ar bhruach na haing partar dín teveile den haing iad son strípig agus stolam postí óga. Right, okay, yeah. Sin saimúil inis, yeah. Agus so ar gantún Varanasi nuair bhogtú raig nó? Gan mé sanna feag míasa agus san chumédí Bangladeis. Bhí arm an tír hágan mar bhí mé sa tír 3V so chumédí Bangladeis a feag míasa. Áta bhí just a chreidir ar fad. Híl mé gur an implód a heladína bhí níach mé éard le héad bhí in Bangladeis riamh agus ní dul go bheice mar ríist in Dhaka. Riamh chathair Dhaka is gan mags mé dul isteachán chunig mé an train sa dul harm agus bhí gaing is sí an order an train agus Labhraíonn a seaamh an order an train agus é bogad. Dochreite agus an troch mí nádúrtha agus gahange lorg visa bhum so an chiad ó son an son in na chume chiadíthe an lad a bhí mar banistóir sa bhílan san óstán an se haulchum agus níor bhain eile sa bhílan bhí mis go him a an éir an se haulchum agus bhí can you get me a visa an chiad ceiste chuirm agus an gahange eile viad ar chu ceistem an bhain visa also léir fian an visa an tír an a bhacht dála agus annach chud teifeachán nach bhfuil na Rohingyas treis teacht ó Myanmar bhí mé hís an son hís in Chittagong hís deisgur tíre so chum sí an son agus cha mé trí láis digs Campa Gaving. Chatú am Campa Gaving leis na Rohingyas, isn't it? Now níor cadh an frachan tharíthe ach chum isteach go héin bhadan agus cha mé trí láis dig an. Bhíorcha dul heimpel agus just a caintló agus chuir mé aglah ar Labhraíonn. Bhí mé sais trí na chéile fágant an aglah son mar bhí sé siúd arálam cad a hála dó fáil in Myanmar. So ha Myanmar búlta le Bangladeis ní nach ann a bháin sun gur ní ar mé anam an áing mar beidir go sib an ceanna go. Ach íon arm Myanmar agus rialtas Myanmar slád mí nádúrtha ar na Rohingyas. Suchhfuil sé cloiste ag gahange a gaiisteach leis mar has tríéis bheits an ucht. Tá sé annach chuna. So chuir an ruig ar
hen pint cahar malún dinne ha ko níos na county gaving agus like han méid an dín in Bangladesh péiscéile fair play de Bangladesh as lachalo ach nar chur realtas agus arm Myanmar mianig ar bhruch na haing chun na hugtí Sharnash so ha mí chutha có faoin talamh na hugin dín ar nash agus ní féile dul leis tír hain ní bhaid se dul nash riomh Bhí rein taide déanta go an son in gás na Rohingyas ruch na bliana mar don rang palsach políocht agus sachaíthag go mar scoil agus an rud is smú stoch an náfuiliste a daine stólamsa béire agus an rud ná take an daine heimplan da mar I péát gohfuil coga tarlú like na hurla sé cogiige got agus hána weapons of mass destruction nu péirde, but countess na hurla trí cogiige is mú a háige arm ná ag nu agus is tóda ní bhúntar é sin in scoilena well phléig me héine in sarang lína cuaig agus sé bhí gomsa ach ní higan daine gur sin countess na hurla sí cogiige is mú ar da agus na scéalta a léig me mar jouler Saidúri Burma nu Myanmar na rudí bhí arsúlacha le Rohingya is cuma más páistí nu maná nu feirde bhí an cé cho crying is a bheith sé sin é sin rá oh god so nar chuir mé aglah ar lad a bhí sa champa agus bhíon lad a gobar sa na ospedéil sa camp gaving agus well ospedéil sais clinic a bhí an agus bhí sé ann le blian agus bhí sé siúd a rólam ar an rud a bhí á dhéanaá ná bhí an arm dul istechan in na tithe agus bhíidir chur íochail ar clán na maná iad a chmáidtí ar an talamh agus bhí an arm bhí pe drama bhí an arm bhíidir goléir déna ag nu ar na chalíní as an clán agus bhí ar na fearmh na maná a chmáid ar an talamh sin brethir a láb agus a nazi an arm sin na hus mé gol agus é ar an scílam bhí sé rálam grádar a gearra páistí amachchas a folog na maná idir a chur piléirí trídín agus idir ruchttrú na parkna so bhí na tithe ágant gan dada dúirt sin á dadaá idir ruchttrúd na caiilte na faríis agus agla a gríortha agus an arm tacht na díg le Madrí agus le goní is gohéir agus an hanidir dí áing bhíortha dul tras na áing agus bailla ganachcha aá san áing chumá a bá ganachcha aá ach an rud a hála na manábachta gur ag níag ná bhí golóracha chuine le páistí ina dhéig mar méáir sin agus an rud a hála nar chud a hailtí in County Gaving ní ghlacach a dram hain lo mar bhí ar á go raibh an díal stiganta mar go raibh páiste an dram an arm anta so coinigar na craitóirí bach son like nar tú sifsa léir eiscint an telefíis gohéir ach nar tú síos cóir den éigen agus si ará an scíal salad look bag nar hus me gol near vein focal gomda agus fianna coine verinis a sé just ní go das near lá roiasta go a fágant an lá son agus bhí sé hain trína chéile golóir agus é gan scíaldam mar bhí sé siúd ann so soch go sé siúd a coine ver ar fásach ach like son for my chance duldi me and mar like either shavy and Eagson so ag derin bhíon chatta ho me di me and mar di me train all campa Muay Thai in Thailand agus bhí chalín na dul agus is así go maithe chun troda agus bhí siúd dul hail Díreach muna bhfuil lis agus históí chuir sé Muay Thai sais forum de sais rudéigen goú le kickboxing a hán nach
ná líocht is fé le a chosta úsáid is fé le a glúna úsáid is fé le a ilinge úsáid ach ní bhaid tú de cheanna úsáid, ní bhaid tú headbutt a haar agus ní bhaid tú tína bhúla na haar se ar a dálamh ach so bhín chalín sa an a dul agus bhí si dul hail chun trod a howlan son so ha rud a chun son dar bhanam letway agus howlan son ní úsáid siad lá gíine agus tá cad go a cheanna úsáid agus tá cad go tína chahabhain ha sé just do chuid trúig mar sport agus bhí an chalín sa dul hail agus fin an raime hail ha caragam howlan ma ach vi me treéis am a bheit camping agus héir de eskent a tart aige a drone hacknaíochtta agus neer vis cadle genne agus se dere just door me go raing haul maar vi saime go me jesken kada hiel na dina áúle kada hiel na dina áúle me all an ru haar fa raig nu vis kada vi raig Bjorn. So ho me fe de agus búl me le galoor dina áúle an agus ní vis go son kada vi raig han realtas treisirális na dina áúlen san ná full na Rohingya treis van le fada récher gur háar halo Banglaidéis ná fuléin cheart go an ach há se da leis na mílte blian idir mar isrí ar náing san leis na mílte blian so han arm agus an realtas treisirá leis na dina ná full ein cheart go an so sto leis na dina go se go bra dal am lo chu an rialtas ar na daine go mór agus le mé túris géigent an sannar bhí mé denna taide ar ruch na bliana agus as a goin goléir an gur tháinig Aung Suu Kyi chun cóchta annach go raibh si anna hiún ó thaobh géirchéim Rohingya denú nu slad Rohingya níos múna géirchéimach chur níos múna ciún a sé tart taíochta chur ar a seoir ceistarthaí ag presóád éigent agus dúirt sé bhfuil is agat gur go bhfuil chuige fáin géad de sráidbhailte Rohingya dóiteach an talún cad hall ar ágat meall sin agus an freigar thug sí ná bhfuil tha chuige fáin géad a fáca hen a bhfuil Wieniger agus na hugger an radam Nobel de siúd. Hug agus thugad sír se bhlálí agus sír se lánún chomádé agus sír se annach chud cathracha eile. Ian an down, in dal malo chuir siúd ar an down ar fad. Ach a fágan to mí mar an son beidir hí tú chatú roinnt ama in na hOileáin Fhilipíneacha cumánacha. Dhéon hosta mé tastal haimfil 9 blianach chuin. Bhí mé mar chunaí London agus mé gobar bhí mé dul haimfil fiocht ar manhole covers. Sin an rud a bhí fire hydrant covers agus manhole covers. Bhí mé gobar Somála, bhí mé gobar den Nemesan mar agahor telefíse agus bhí mé lower fag séh líon pólachtúnta chís a rain agus the just has to go macht ná tegen delle so chum dé London a fá chá blian agus the crack kuntoch go London nach near ha an number go bhlam so chum tastal hypel na háge agus vi me Vietnam ag an nám agus vi me treis rochas aige diearng nar bach $1 go ma fóca agus for me léch ó machara vi sé gober mar agahor telefíe haul in the Philippines na hOileáin Fhilipíneacha. So me alright fi me nettel fi me howlan leistig de há agus for me post a gober leis an pólacht a gen of chlár fáisnéise de cuasaí howls na hOileáin agus vi am do chréte gom jearing go ré an Thomas Yor vi gom riamh tast an bha agus ceantas sé sála feiscint ar do leithnach Instagram chumá agus há fís roinnte got an son lumps agus dus beidir seine mé cúg trocha secondú mar sin den bhí seags beidir go bhaithe chuir sios gar déanamh ar cad a bhí tarlú sa bhís so seine mé ar dú sé an sa agus an son beidir go leró míad féig.
manakagbata tayong kunlan, tuinog bantangong kun pulon dagday. Naya tanan nakaglambag kayo tusingki mabay na bigtawan na puro. Nariya ko ilo soron lukas aladog manumbag ayam nog manalato. So dainge ha geistecht sin ban le héine ha an ban ógus stólam agus í mo áit anna ar húlta mo is na hOileáin Fhilipíneacha. So beidir go bhaid ha chuir síos gar déanading cad a bhí tarlú sa bhí sin teag. Yes, so sin ceantas na chlóracha dhéanamar leis sin trábh Matty Salug was in na sléite in Mindanao sé an de lán híh deisgurt na hOileáin Fhilipíneacha ná na bhfuil na Muslim ag go lorgaid a státain. Óráit, ó níor bhiscom san an iscríobh go raibh glúiseach déigint arsúil híos an san. Há leis na blianta, yeah. So bhí sé begáín countúach a fiochan tíir an adam dhéanning a ríiste ach chumar tos ná ní raibh duine gal feiceigh na páistí duine le creiceann gal feiceigh na páistí in san riamh sin ce chun níor gúiltas á siad agus landála mar suas le bhí bertnú trúr going a chuig suas agus bhí ládá túlán le chumá agus mar gáláó dúr a Janice ganán méallar cadí anan siad go héin lá a chumar lorug bí agus leabhar ar leing méallar chun sa hain cuasaí sa Tadhg agus an árán san a bhí a gaiist le an san sin an árán a chan ní eiléis ní is go ratha ní dada chohósan a choháin beháin beg choháin a haimpel dá réag go stigan agus dú sin si siúd go hainge sa Tadhg ag haimpel cethar madan leis an árán san. So sin í an clog alarm a háca. Yeah, sin í, yeah. Nadidir chun a bhuacha í. Ach bhí sé do chreidsan nar thairmar í siúd a canna. Dhéann sé sin chansé sin dom sa le hágamar agus mar tacht ar ach. Dhéann sé ar cethar chlogar madanna agus ní éon glór éair, ní éon cearna, ní éon bhí bhaid dadach beidir an bhíú ó reacht na mó agus an ar thairn tú sin agus ní annach dorchtas agus hat tú dúrcha dúiseach agus tú sin tú chuige sin ha dríocht éigen de bant leis. Chorach sé an seanós a gcuoinegat na chorach. Chorach go mór, yeah. Agus ní óin san chorach ru éigen meallar baile gcuoineach ach beidir caint ar má éiríonn den éigen taing ann hí fearrantí rá má éiríonn ceantas na páistí taing an rud dhéanann sé ná bíann sé de cheanasú le livanna agus dearann sé scórnach carc agus chuann sé foileisteach a bláta agus chuann sé spotta fola ar éan go hainge sa chlán agus crochann sé an pláta fola ó an síláil agus den séach go stadante sin ein spirit donna tachtaach sa Tadhg ach nar chum mé bhla bhí mé spáin mé an chláir am a bháthair agus mé bhátharrálam raibh an nós canan céanna in éiring nada mé beidir 7 bliana chuin go gcuirdís an fuil haimpel an doras tosaigh chun an díor ar an chúistíoch chéine. Ar an chúistíoch chéine sin anna eisteach na bhfuil? Yeah, híl me gur se nadidir conas gúil an cheangail san ann. Beidir gúil an cheangail san ar fud an down nada mé. Yeah, so an gúil ha focail ha téirme éigeanta chuir so an collective unconscious is stolen agus stolen gúil ha fiail súní nó sicólaí éigeanta tháinig an níos an téirme níl an tanam gomanis nó dada mar sin ach actually ag an buintas a bhhalam buchas a ghil le a bháthair ho cúpla focail doing an focail ar meditation díon bharna agus
cantracht den chanting. So de bháthar nu is si áine I aulú an file agus an scríór agus an gCathaor agus golóir eile cáúil ón raing agus bhhailm a bhéchas a gáil dé siúd agus bhhailm a bhéchas jo mis bheith kaint an lár fad is docha taig mí hallar docha teistal ach faríor ní léon ní le goach sealbeag garad ach béidir má an daras rathaing béidir gan enimist cuid a dó agus go meach choráing mí allar cúpla scéal leile ach beidir go mé bhanachhain an san bheitchan rúig bear has gachad ach bhhailm a bhéchas a gáil le taig agus má bhéchas le foras na Gaeilge chumá mar ach foras na Gaeilge ní bhaimiste seo dhéana agus gur míle mága taig agus go dtí agrán a dó a cháirde cíimén san sibh. Slán go fóil.